فنفتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. أما بعد، ضيوف الله وضيوف الرحمن rahimakumullah, tamu Allah, tamu Rasulullah yang Allah muliakan. Alhamdulillah, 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 Bapak dan Ibu, kita sekarang berada di tempat yang pernah dipijaki langsung oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Di sini Bapak dan Ibu, kursinya sudah lengkap, ya, ada kursinya, tempat sejarahnya juga ada di depan kita, tinggal kopinya belum. Diyuf Allah wa diyuf Ar-Rahman rahimakumullah, tamu Allah, tamu Rasulullah yang Allah muliakan. Di depan kita Bapak dan Ibu ada sebuah masjid. Ini yang dikenal dengan Masjid Ghamamah. Masjid apa? Ghamamah atau Masjid Awan, ya, bukan Gumamah. Kalau kita menyebut Gumamah, harokatnya diubah dengan harokat dhamma, itu maknanya sampah. Jadi kalau menyebutkan harus menyebutkan Ghamamah, bukan Gumamah. Kalau Ghamamah maknanya awan, tapi kalau Gumamah maknanya sampah. Di depan kita Bapak dan Ibu ada sebuah masjid yang dikenal dengan Masjid Ghamamah atau Masjid Awan. Kenapa disebut dengan Masjid Awan? Disinilah Bapak dan Ibu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan pertama kali oleh Allah supaya melaksanakan salat Id, yaitu salat Idul Fitri dan Idul Adha. Jadi pertama kali baginda Rasulullah diperintahkan melaksanakan salat Id bukan di kota Madinah, bukan di kota Mekah, melainkan di kota Madinah. Akhirnya Bapak dan Ibu, di sini dahulu tidak ada sebuah bangunan, semuanya lapangan. Di zamannya Rasulullah tidak ada bangunan seperti sekarang, semuanya lapangan. Akhirnya disitulah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam diperintahkan oleh Allah supaya melaksanakan salat Id pertama kali di kota Madinah. Akhirnya Rasulullah memberikan pengumuman kepada para sahabatnya untuk berkumpul di tempat ini, di tempat yang sekarang kita pijaki Bapak dan Ibu. Ketika berkumpul, disitulah orang kafir menghina Rasulullah, mengejek Rasulullah. Apa kata orang kafir? Buat apa Muhammad berkumpul di lapangan yang sangat panas? Karena pada waktu itu Bapak dan Ibu, panas di zaman Rasulullah mencapai 47 Celcius. Saking panasnya. Akhirnya berkumpullah semua jemaah Rasulullah beserta para sahabatnya Rasulullah di tempat ini. Akhirnya ketika berkumpul, disitulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berkhutbah, yang mana khutbah tersebut sangat panjang. Akhirnya malaikat Jibril menyampaikan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, jemaahmu dan para sahabatmu kepanasan ya Rasulullah. Sampai-sampai Bapak dan Ibu, jemaah yang berkumpul di tempat ini bajunya basah bukan karena kehujanan, melainkan basah karena keringat. Akhirnya ketika malaikat Jibril menyampaikan bahwasanya umatnya beserta para sahabatnya merasa kepanasan gara-gara Rasulullah berkhutbah yang sangat panjang, disitulah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengangkat tangan kepada Allah. Rasulullah langsung berdoa kepada Allah. Apa kata Rasulullah? Ilahi ya Karim, anzil alaina ma'am minas sama' mataran midrara. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, turunkanlah hujan yang lebat yang bisa menyegarkan jemaahku, ma'am minas sama' mataran midrara, dari langitmu yang agung ini. Doa yang pertama yang dipanjatkan Rasulullah. Doa yang kedua, Rasulullah mengangkat tangan kepada Allah. Apa kata Rasulullah doa yang kedua? Allahumma askina ghaithan mughitha wa la taj'alna minal qanitin. Apa kata Rasulullah? Allahumma askina ghaithan mughitha. Ya Allah, ya Rahman, turunkanlah hujan yang lebat yang bisa menyegarkan jemaahku, wala taj'alna minal qanitin, dan jangan jadikan jemaahku orang-orang yang putus asa. Jadi Rasulullah ketika ditegur oleh malaikat bahwasanya jemaahnya kepanasan, Rasulullah langsung meminta hujan kepada Allah. Akan tetapi Bapak Ibu, Allah lebih tahu apa yang dibutuhkan Rasulullah, sehingga apa? Allah tidak menurunkan hujan pada waktu itu. Akan tetapi
Allah menurunkan segumpal awan yang menutupi mataharinya Allah. Sehingga apa? Sehingga jemaah yang semulanya kepanasan, akhirnya ketika Allah menurunkan segumpal awan yang menutupi mataharinya Allah, seketika tempat ini redup. Akhirnya apa? Semua para jemaah Rasulullah dan para sahabat Rasulullah berkata takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi Allah lebih tahu apa yang kita inginkan. Rasulullah meminta hujan kepada Allah, akan tetapi Allah tidak menurunkan hujan, melainkan Allah menurunkan segumpal awan yang menutupi mataharinya Allah. Makanya kalau kita minta A, Allah ngasih B, berarti Allah lebih tahu apa yang kita inginkan. Seandainya pada waktu itu Allah menurunkan hujan, Bapak dan Ibu, otomatis jemaahnya Rasulullah dan para sahabatnya Rasulullah sakit semua. Karena awalnya panas, kena air dingin sehingga badannya panas meriang. Akhirnya apa? Allah lebih tahu apa yang diinginkan Rasulullah. Akhirnya Allah tidak menurunkan hujan, melainkan Allah menurunkan segumpal awan yang menutupi mataharinya Allah. Seketika jemaah yang berkumpul di tempat ini merasa takjub kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi pertama kali Rasulullah diperintahkan salat Id bukan di kota Mekah, melainkan di kota Madinah. Makanya disebut dengan Masjid Awan atau Masjid Ghamamah. Faham Bapak Ibu? Baik, di depan kita Bapak Ibu ada sebuah masjid warna putih. Ini yang dikenal dengan Masjid Abu Bakar As-Siddiq. Disinilah Bapak dan Ibu dahulu Abu Bakar As-Siddiq mengajar Al-Quran kepada penduduk ahli Madinah. Jadi tempat yang pernah dipijaki oleh para sahabatnya Rasulullah semuanya dinamakan masjid terkecuali gunung, ya. Jadi ini dahulu Abu Bakar As-Siddiq diperintahkan oleh Rasulullah supaya mengajar penduduk ahli Madinah untuk belajar membaca Al-Quran. Di depan kita Bapak Ibu sebelah kanan ada masjid menaranya warna hitam. Bisa dilihat sebelah kanan di depan. Itu yang dikenal dengan Masjid Ali. Masjid apa? Masjid Ali. Disitulah Bapak dan Ibu Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika diperintahkan oleh Allah supaya mengajar Al-Quran untuk penduduk ahli Madinah. Jadi tempatnya Rasulullah dan tempat para sahabatnya Rasulullah tidak jauh Bapak Ibu. Sedangkan rumah Rasulullah, kita lihat rumahnya Rasulullah Bapak dan Ibu itu ada kubah warna hijau. Di depan kita ada kubah warna hijau, itu dulu rumahnya Rasulullah yang sekarang dijadikan makam oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya disebut dengan kubah hijau karena di bawahnya ada jasad insan hamba Allah yang sangat mulia yang bernama Nabiyuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan yang kedua ada sahabat Rasulullah, orang yang pertama masuk Islam ketika Rasulullah diangkat menjadi seorang nabi, yaitu Abu Bakar As-Siddiq. Jadi orang yang pertama masuk Islam ketika Rasulullah diangkat menjadi nabi dari golongan laki-laki adalah Abu Bakar As-Siddiq. Sedangkan dari golongan perempuan yaitu Sayyidah Khadijah. Sedangkan dari anak-anak yang pertama masuk Islam adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Siapa Sayyidina Ali bin Abi Thalib? Sayyidina Ali bin Abi Thalib adalah sepupu dari baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di depan kita Bapak Ibu ada kubah warna hijau yang sekarang dijadikan makam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semulanya Bapak dan Ibu, itulah yang dikenal dengan rumah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang mana tanahnya tersebut milik seorang anak yatim yang bernama Sahal dan Suhail. Siapa namanya? Sahal dan Suhail. هذه كانت مزرعة. Sahal Suhail. كانت مزرعة النبي عليه الصلاة والسلام قال أنا أشتري مزرعة أين سهل وسهيل الحرم هذا أيتام هم. بعدين قال أتوني بهم جو سهل وسهيل قال لهم النبي عليه الصلاة والسلام أبغى أشتري المزرعة قالوا له فداك بأبي وأمي يا رسول الله. ما في أبي وأمي. ذكر النبي ما رضي أعطاله. شايف. وكان النبي عليه الصلاة والسلام عند أبو أيوب الأنصاري بات ليلة واحدة. والنبي قال المدينة خير لهم وكانوا يعلمون. والمدينة من أراد منكم أن يموت فليفعل في المدينة وكنت له شفيعا في يوم القيامة. قال لأهل المدينة اللهم بارك في باعها وصاعها وتمورها. هنا في المدينة احنا من أهل المدينة أنصار المدينة. هنا أنصار المدينة. Jadi ini Bapak Ibu ya, Bapak ini
termasuk dari keturunan kaum Ansor. أنصار مدينة. Ya. Kaum Ansor, kaum Ansor Bapak dan Ibu, kaum yang menyambut datangnya baginda Rasulullah ketika Rasulullah hijrah dari kota Makkah menuju kota Madinah. Disitulah disambut oleh kaum Ansor, disambut oleh kaum Muhajirin dengan pembacaan Tola'al Badru Alaina. Tola'al Badru Alaina, yang mana Bapak dan Ibu, di kubah warna hijau tersebut Bapak dan Ibu ya, dahulu disitulah tempat rumah baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ketika Rasulullah disambut oleh kaum Ansar, Rasulullah disambut oleh kaum Muhajirin dengan pembacaan Tola'al Badru Alaina. Lalu kaum Ansar berkata kepada Rasulullah, ya Rasulullah, bangunlah tempat tinggal di tanah kaum Ansar. Kaum Muhajirin juga berkata, ya Rasulullah, bangunlah tempat tinggal di tanah kaum Muhajirin. Akan tetapi Bapak dan Ibu, Rasulullah tidak membangun tanah di tempat kaum Ansar dan kaum Muhajirin, melainkan Rasulullah membangun tempat tinggalnya di tanah seorang anak yatim yang bernama Sahal dan Suhail. Siapa namanya? Sahal dan Suhail. Yang mana Bapak dan Ibu, di tempat Rasulullah tinggal, di rumahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ada salah satu sejarah yang luar biasa Bapak dan Ibu. Umar bin Khattab, sahabat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tidak pernah menangis selama masa hidupnya. Akan tetapi ketika Umar bin Khattab memasuki rumah baginda Rasulullah, disitulah Bapak dan Ibu Umar bin Khattab mengeluarkan air mata. Umar bin Khattab tidak tega melihat tempat tidurnya baginda Rasulullah dari daun pelepah kurma yang sudah kering. Rasulullah tidurnya di atas daun pelepah kurma yang sudah kering. Kadang-kadang Rasulullah Bapak Ibu ketika terbangun dari tidurnya, pipinya baginda Rasulullah berbekas daun pelepah kurma yang sudah kering. Akhirnya Umar bin Khattab mengeluarkan air mata. Umar bin Khattab lalu berkata kepada Fatimah, wahai Fatimah, gantilah tempat tidurnya Rasulullah, wahai Fatimah, dengan segumpal kain. Saya tidak tega melihat seorang Nabi Khatamul Anbiya tidur di atas daun pelepah kurma yang sudah kering. Akhirnya Bapak dan Ibu, Fatimah mengganti tempat tidurnya Rasulullah dengan segumpal kain. Ketika diganti oleh Fatimah, disitulah Rasulullah datang ke rumahnya. Lalu Rasulullah kaget, tempat tidurnya diganti oleh Fatimah yang semulanya dari daun pelepah kurma yang sudah kering, akhirnya diganti dengan segumpal kain. Lalu Rasulullah berkata kepada Fatimah, wahai Fatimah, kenapa tempat tidurku diganti wahai Fatimah? Apa kata Fatimah? Ya Rasulullah, sahabatmu tidak tega, sahabatmu tidak sanggup melihat engkau tidur di atas daun pelepah kurma yang sudah kering ya Rasulullah. Akhirnya sahabatmu yang bernama Umar bin Khattab menyuruhku untuk menggantikan tempat tidurmu yang semulanya tempat tidurmu dari daun pelepah kurma yang sudah kering, disuruh ganti dengan segumpal kain. Akhirnya Rasulullah berkata, wahai Fatimah, gantilah tempat tidurku seperti semula. Saya sengaja wahai Fatimah tidur di atas daun pelepah kurma yang sudah kering agar tidurku tidak nyenyak wahai Fatimah, dan aku tengah malam bangun untuk ibadah kepada Allah, itu pun ibadahku untuk umatku wahai Fatimah. Jadi Rasulullah sengaja Bapak Ibu tidur di atas daun pelepah kurma yang sudah kering agar tidurnya tidak nyenyak dan bangun tengah malam untuk ibadah kepada Allah. Saking cintanya Rasulullah kepada kita Bapak dan Ibu, saking sayangnya Rasulullah kepada umatnya, ketika Rasulullah SAW berada di kota Madinah, disitulah Sayyidah Aisyah mencari Rasulullah di kamarnya, akan tetapi Rasulullah tidak ada. Akhirnya Sayyidah Aisyah berangkat menuju ke Masjidil Nabawi. Ketika sampai di dalam Masjidil Nabawi, disitulah Rasulullah berada di dalam masjid lagi melaksanakan sholat. Ketika sudah selesai sholat, akhirnya Aisyah berkata, ya Rasulullah, kenapa engkau tengah malam bangun terus ya Rasulullah? Bukankah engkau seorang Nabi, seorang utus? Bukankah engkau seorang insan yang dimaksum oleh Allah ya Rasulullah? Akhirnya apa? Rasulullah menjawab, wahai Aisyah, saya tengah malam bangun untuk melaksanakan 1000 rakaat salat taubat. Takut di antara umatku selama masa hidupnya tidak pernah melaksanakan salat taubat, kata Rasulullah. Aisyah radhiyallahu anha hafظة 2200 حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. 2200 حديث. أنا ممكن بس دقيقتين أدعيهم لله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Amin Bu. Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله
بسم الله بسم الله يا جميع يا مجيب الدعوات يا رحمن يا رحيم يا مجيد يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام رحمتك نستقيم يا أكرم الأكرمين. اللهم تقبل منا دعاءنا، اللهم تقبل منا دعاءنا ولا تجعلنا من الخائبين. آمين. اللهم سلك الجنة، اللهم سلك الجنة، اللهم سلك الجنة ونعيمها. آمين. يا رحمن يا رحيم يا رحيم يا رحمن يا رحيم. اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، أعوذ بك من عذاب النار ومن همزات الشياطين والله يحفظون. أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم أعوذ بك من عذاب القبر. إنك كريم تحب العفو فاعف عنا. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ربنا اغثنا ربنا اغثنا فوقنا نور تحتنا نور وخلفنا نور جنبنا. آمين. اللهم يسر امورنا واشرح صدورنا ونور قبورنا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اعتصم بنا. آمين. آمين. يا غفار يا رحمن يا رحيم. آمين. وسعت كل شيء يا طيب يا مبارك. آمين. يا رحيم يا كريم. آمين. ربنا اغثنا ربنا اغثنا بالايمان. ومن قال لا اله الا الله. آمين. ومن قال لا اله الا الله دخل الجنه. غفر الله على المهاجرين والانصار الذين اتبعوهم في ساعه الحسنى. وربنا عد لهم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ابدا. اللهم صل وسلم عليك يا حبيب الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اللهم ودينا الى بلادنا اندونيسيا سالمين غانمين سالمين غانمين، والفوز بالجنه والفوز بالجنه. آمين. والعتق من النار والعتق من النار. يا آمين. رحمن يا كريم يا ودود يا آمين. قدوس يا سلام يا مهيمن. اللهم خفف عنا همنا وغمنا وكربنا وحزننا. اللهم سلم الجنه ونعيمها وسلم الجنه ونعيمها. آمين. ربنا تقبل منا دعاءنا والعمره بالفوز بالجنه والفوز بالجنه. يا رحمن يا رحيم يا قوي آمين. يا مبارك يا قوي يا متين يا آمين. يا رحمن يا رحيم. آمين. برحمتك ملأت السماوات والارض. اللهم صل وسلم عليك. Bapak Ibu ya, ini termasuk keturunan dari kaum Ansor ya. Jadi keturunan masih ada, kaum Ansor juga ada, kaum Muhajirin juga ada. Jadi Bapak Ibu yang mau ngasih sedekah, ikhlasnya, jangan mandang berapa banyaknya, yang penting ikhlas ya.